Sonidos del mundo. Antiguamente la palabra joropo hacía referencia a una fiesta, pero con el pasar del tiempo se comenzó a identificar como una forma de música y baile. Las principales figuras del baile del joropo son el valseado, el escobillado y el zapateado. El valseado es una especie de vals criollizado que de lance en lance servirá para que los bailarines descansen. Se ejecuta alternando los pies con un paso pequeño hacia adelante y atrás en cada negra del compás. El zapateado se efectúa con los bailarines tomados de las manos, frente a frente, mientras al ritmo de la música golpean enérgicamente el piso con los pies. Y el escobillado, en el cual la pareja se toma de ambas manos, mientras la mujer realiza con los pies un movimiento deslizante de punta hacia adelante, hacia los lados o cruzado, sonido que asemeja el barrido de una escoba. En el caso de la música se conoce el pasaje y el golpe. Un pasaje, por lo general, es introspectivo, romántico y suave, con frases melódicas más desplegadas. Les voy a hacer una historia de la inmensidad del llano, para dejarle un recuerdo. Hay un recuerdo a todito mis paisanos. Es una clara exaltación llanera para declarar el amor a una mujer, cantar afectos al terruño o simplemente expresar despechos. Algunos pasajes famosos son Fiesta en el Orza, Caballo Viejo, Traigo polvo del camino, Romance en la lejanía, La potra zaina, Apure en un viaje, entre otros. En cambio, el golpe es más extrovertido, de carácter recio y frases melódicas breves. Emplea temas fuertes como la historia, la protesta, el trabajo del llano o algún desafío. Pajarillo, la quirpa, el carnaval, 6 por derecho, quitapesares, guaracha, son algunos de los golpes más conocidos.
Como una clara manifestación del hacer y sentir venezolano, el 15 de marzo de 2014, el joropo es declarado como Patrimonio Cultural Nacional en la categoría de Bien de Interés Cultural. Sonidos del Mundo. Producción y locución, María Alejandra Alzola. Síguenos en Instagram, @Sonidos del Mundo B.